Selamat siang menjelang sore kepada kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah. Ah, sanak, nan kini kito edisi katigo video Alan Saiyo ko, wai manyiapi kukuik jawi. Walaupun tak bisa karajo di corona ko, eh. Namun jawi tetap makan, sanak, sanak. Ah, nan kini kito pai maambiak kukuik jawi. Ah, ko barang. Ah, selamat menyaksikan. Ah, ko nyo sanak. Alah tibo di kito tampek lokasi ambiak umpuik ah. Ah, tapi sabalum ambiak umpuik ko lo sanak, tanamlah siriah, tanamlah udang, tanam karakok tangah halaman. Cabiaklah siriah, ratoklah pinang, mintak rokok mainan tangan diak tu. Rokok mujik dulu nak. Duduak mulu eh, panik. Ko lo sanak. Bapo yang makan? Lah, mudah tu ambiak umpuik eh. Eh, santuy lah ji, nyak rokok sadang tangguang lah mah. Apo ke? Ang ambiak umpuik tu. Eh, ko lah nak tangguang. Ado iko ado banso. Ha. Ado ka batanyo ciek. Apo tu? Dek siang babiari, malam babiminyak, daripado monong-monong, carito urang Padang Gantiang tibo ka Jawa, yo, gitu. Oh, urang Padang Gantiang, urang Jawa tibo Padang Gantiang, Padang Gantiang, deh. Ah, tu ah. Nyo carito gitu. Urang deh dulu dak dari Jawa, dan basobok lah urang Padang Gantiang situ deh. Ha. Jadi, dek lah bakawan eh. Dek lah akrab bantuak itu eh. Ha. Tibo lah ka Padang Gantiang dulu itu. Ha. Eh, beko lah walak eh, wah. Ah, bos. Bawa awak lah ka Padang Gantiang tu karajo, bos. Di Jawa ko ndak ado karajo awak. Kecek eh. Ha. Urang Padang Gantiang. Ayolah, ikuiklah den ka Padang Gantiang dak ang. Apo karajo situ, bos? Ah, di pulau, karajo ngulon kosiak, yo kan? Ah. Ayolah, iyolah basulian. Tu carito lah urang tu kan. Ah, ngulon kosiak, karajo sagalo macam lai, apo lah, lah karajo Padang Gantiang, malah diambiak deh. Ah. Jadi satu saat, adolah tumbuah capuak tampek nan licin. Ha. Lari dari Padang Gantiang tu, yo. Bacito lah jo urang. Ajo ko tadi. Bak po dek nak Padang Gantiang tingga lai, Mas? Itulah, Bang. Awak dulu sari lai siaki karajo di bos awak. Mulo-mulo awak dibaok ka Padang Gantiang ko, kojo ngaluarin kasik. Mulo-mulo gaji lai lo diaki. Rumah lai lo diaki. Makan lai lo diaki. Tapi lah lamo karajo inyo sagalo diaki masalah. Ha. Awak pai karajo, biniak diaki pulo. Yo tak namuah lai sagalo diaki. Makan diaki, rumah diaki, gaji diaki. Awak pai karajo, biniak diaki pulo. Dak Padang Gonting namo lai tu. Padang Koncing. Itu antah ka mano kini ngan Jawa tu, antah mano, dak ado usuak den kini. Kalau kayo tak apo, ni kaba lah buka toko kopi lo di Kalimantan tu. Ah, boleh lah. Boleh. Oh, tadi leh. Eh, alah, ye. Mana, tunggu, Tek. Ah, yo, sanak, ah. Kau umpuik tu apo, Su? Eh, untuak tawanak awak, eh. Umpuik ko? Yo. Tolong isian, Tek. Iyo, betul. Weh, ko jawi, Bang, tu? Jawi, tamasuak jawi-jawi siak tu lah, tu lah 5.000, ai. Oh. Jawi awak lah, duo. Iyo. Pokok apo lagi? Bisa apo-apo lah. Lomak so, ciko, Bang, tu, ah. Lagi lah, ambiak umpiak atur cek tu. Lomak so, wak. Elok-elok tangan luko, dek. Tajam sabik, ah. Ah, ko sanak, ai. Untuak oke contoh ko mah. Boker ko, eh. Nan mahadapi virus corona yang libur-libur di rumah, eh. Kok ado tu anak urang tuo bagai. Ah, sabiaklah rumpuik. Ako contoh yang ambiak rumpuik. Belok tangannyo sampai luko. Urusanyo puskesmas dek, eh. Sero lo bek rumpuik ko, Mak Suah. Sero lo. Iko umua di Lamban ko, Mak Suah? Lai. Ih, padang ambiak rumpuik lagi. Pokok dapek yo manantu untuak ko lai, Tek. Dapek langkah ompek, nang sadiak ribu lah. Ai. Beko sanak. Amatir. Nyo bau pandai lu sanak, ah. Belok luko tangan aja. Wih, balilok, makan balilok. Eh, kok adek pulo, ah? Alhamdulillah lah sampai tujuan sanak. Ah, diagiah makan taranak. Aduh. Aduh. Up. Urang corona yang ada. Awak yang mati corona. Sosak dagiang. Sosak dagiang ah. Kabutu tulang. Bagi dunsanak sadonyo, itulah aksi dari kami tadi tentang manyabik rumpuik sanak, ah. Bagi uda-uda, uni-uni, adiak-adiak, tolong bantu subscribe, share, dan komen lainnya. Semangat! Jadi, tambah lai. Apo lai? Itu ang sakawung dak? Eh, dak. Hah? Dak lai. Pek ja. Ya, hanya pek ni. Kalau pek dulu. Ngana? Cubolah. Mak, abih kulik-kulik. Abih kulik-kulik, Adi. Nak. Sampurna, Bu. Sampurna, ya, sampurna. Adi. Kau nak tu? Hah? Tak tuang. Iya. Lek podang ai. Ko sanak. Kubek engkungan namo e sanak. Kocek di sanak ah. Coliak, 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 coliak. Ah. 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 Disosak dagiang, jadi ponsong lah tu. Assalamualaikum, sanak sado. Tolong bantu. Oke.